Diyos, marhay na aga po sa indugabos mga tugang, tawag para sa mga kakasalon. Enot na tawag, Kitay Sheng Chai, 30 anyos, soltero, kan Villa del Home Lots, Fausto Doc Villa del Home Lots, San Felipe, Naga City, aki ninda Ricardo Espiritu Ko, asin Maria Yauque. Bot mag-agom kay Hani Harriet C. Lozano, Daraga, kan Bagong Bayan Sur, Naga City, aki ninda Ricardo Lozano III, asin Madonna A. Segara. Asin ikatulong tawag, kay Fulbert Lorenzo E. Cuerdo, 33 anyos, soltero, kan San Felipe, Naga City, aki ni Ihino Cuerdo asin Flora Emata, buot mag-agom kay Rosel Alano, 30 anyos, Daraga, kan San Felipe, Santiago, Minalaba, Camarines Sur, aki ninda Romel Alano asin Imelda Poliedo. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pag-ako ninda kan banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po na magdulok sa opisina kan satuyang parokya, asin sa satuyang kura paroko. Salamat po. Giraray, Diyos marhay na aga po sa indugabos mga tugang, ngunyan kafiestahan ni San Pedro Bautista, patron titular kan Arkidiocese nin Cáceres. Sa aldaw na ini, sineselebrar niya to an sa iyang kafiestahan. Si San Pedro Bautista, sarong Fransiskanong misyonero na napadigdi mismo sa satuyang lugar. Urog na sa mga banwaan kan Baaw, Buhi, asin libmanan. Sa laog kan selebrasyon ng Eucharistia, umawon ta sa Jesucristo, ninhuli ta pinili niya si San Pedro Bautista na maging sa iyang dayupot na disipulo, asin sa tuyaman na maging aarogan sa tunay na pagsaksi kan pagtubod. Makakaibahan po niya to sa selebrasyon na ini, iyo si Reverend Father Ryan Oliva Fenis. Matindog na po ang gabos.
Sa ngaran ka Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya, asin ang katunino nga dagikan sa Dios sa tuyang Ama, asin kay Jesucristong kagurangnan, bapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akontan sa toma kasalan, tangan ni magkanig o kitang magselebrar, kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, na nagkasala ko ni makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Dani na Virgen, sa gabos na Angeles Saint Santos, asin sa indo mga tugang, nakipamigbi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak manlugod sa to, ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Hikasana ang kaguranan, hikasana ang oro, kahalangka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan, kan Diyos Ama. Amen.
Mamibi kita, Diyos, kusog kan gabos na mga banal, nagkanigong apodon ang mga martires ni si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin sa inda mga pag-iriba, sa buhay sa paagikan krus, warasan na maybi kami, nahulikan sa indang pamibi, timoson may sagkod sa kagadanan, ang pagtubod na samong pinapahayag. Huli ka so Kristong kagurang naniyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mangga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang dapit sa pagkahulog ni Hading Yowas, hali sa matanos na pagkabuhay, pasiring sa pagkakasala. Ninhuli kaini, sa iyang hinatolan si Zacarias na magadan, huli sa paghulit kan tataramon kan Diyos, tumang sa mga sala niyang gawe. Pagbasa sa libro kan Kronika. Binayaan kang mga tao ang harong kan Dios, kan saindang mga magurang, tanganing magkulto sa mga asera, asin sa mga idolo. Buminagsak ang kaanggutan sa Huda, asin Jerusalem, sa sala nindang ini. Pinasuguan sinda ng mga propeta, tanganing ibalik sinda sa kagurangnan. Pinatanidan sinda, alagad, dai naghimate. Ginubingan kang Espiritu kan Diyos si Zacarias, na aki ni Yoyada, na padi. Tuminindog siya sa atubang kang banwaan, asin suminabi. Siring ang sabi kang kagurangnan, taano talinalapas nindo ang mga tugon kang kagurangnan, asin daimang kamo nag-uswag. Sukat si Indo, na buminaya sa kagurangnan, binayaan man niya kamo. Alagad, nagsabwatan sinda laban sa iya, asing ginapo siya susog sa tugon, kanhade, sa looban kang harong kang kagurangnan. Dai nagiramduman ni Hading Yoas, ang karahayang buot sa iya, kan si iyang ama, na si Yoyada. Ginadan si Zacarias na sa iyang aki. Kang naghihingagdan ini, nagsabi, bahala ang Diyos, siya ang magsingil. Tataramon kang kagurangnan, Salamat sa Diyos. sa siimong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakuyang espiritu. Tagapo taka, asin lookan, alang-alang sa siimong ngaran, aantabayanan mo ako, asin papalukuhon, papalusuton mo ako sa hikot na nagtataklob sako, huli ta ika ang sakong kakusgan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ikinaungis mo ang mga nagkukulto sa daing kamugtakan na kahangawan. Alagad ako sa kagurangnan, nagkatiwala. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Magaya-gaya ako asin mauugma sa karahayang mong buot. Tanahiling mo ang sakong kadukhaan, aram mo ang mga kahorasaan kang sakong kalag. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Dai mo ko pinasaluib sa kamot kang kaiwal, pinatindog mo sa mahiwas na lugar ang sakong bitis. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Dai ako mapasupog ta nag-apod ako sa imo, mapasupog ang mga tampalasan, magpunok sinda sa Sheol. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Pag umawon ang kagurangnan, pinaginyang makangangalas ang karahayan niyang buot. Sako,
sa syudad na kinutaan. Sa imong kamot o kagurangnan, idinudulot ko ang sakong espiritu. Ang ikaduwang babasahon, nagpapasabot sa to, kan katukdoan ni San Pablo dapit sa pagiging matanos sa Diyos, huli sa pagtubod. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita, na napawaaran sala kan pagtubod, igwanin katuninungan sa Diyos, huli kan kaguranan tang si Kristo. Huli man sa iya, nabuksan kita nin agihan, huli sa pagtubod, pasiling sa grasyang ini, na natitidugan ta, asin inuurgulyo ta ang paglaom kan kamurawayan kan Diyos. Bako sa na iyan, inuurgulyo ta pa ang satong mga kahurasaan. Taaram ta na ang kahurasaan, nagbubunga nin pagtyaga, asin ang pagtyaga nin katunayan, asin ang katunayan nin paglaom. Ang paglaom, dai nabibigo, huli ta ibinubo ang pagkamot kan Diyos sa satong mga puso, huli kang Espiritu Santong itinao sa tuya. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa, kanbral na Ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Inapod de Jesus sa iya ang 12, asin pinoknan kasugua, duwa-duwa, tinarawan ning autoridad sa mga maating espiritu. Tinugon na daing magdaranin sa dalan kundi sugkod sana, ni tinapay, ni supot, ni kwarta sa saindang hugkos. Alagad nakasandalyas asin daing magsulot nin duwang bado. Sabi sa inda, sain man kamo magsakat nin harong, duman kamo magdagos, sagkod na magluwas, hali duman. Kon sarong lugar, day kamo akuon, asin day kamo dangugon. Maghali kamo duman, asin palpagaan alpog sa indo mga bitis, sa pagpototoo laban sa inda. Pagluwas, nagharubay sinda na magbarakle. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, sa Dominggong ini mga tugang, ipinagsisilibrar kan Archdiocese nin Cáceres ang kafiestahan ni San Pedro Bautista, Saint Peter Baptist. Asin San Pedro Bautista mga tugang, iyo po ang santong patron kan Archdiocese nin Cáceres.
Hi San Pedro Bautista mga tugang, namundag, nabuhay, kan ika-17 siglo, 17th century. Asin saro po siyang misyonerong Fransiskanong padi. Asin kan siya po padi mga tugang, nagkaigwanin pagkakataon na madistino po siya digdi sa tuyang nasyon Pilipinas. Malangani mga tugang, nakaabot po siya digdi sa Camarines Sur, asin sa nagkapirang lugar, duman sa probinsya kan Albay. Sinasabi man po mga tugang na kanyaon siya digdi sa Camarines Sur, asin sa probinsya kan Albay, nakamukna po siya nin mga banwaan, asin mga parokya, arog bagakan mga banwan, asin parokya sa Baaw, sa Buhi, sa Kipayo, asin sa Libmanan, asin sa bandang probinsya kan Albay, dyan po sa Uwas, sa Ligaw, asin sa Kagsawa. Sinasabi man po sa iyang biography na nakamukna man siya nin nagkapirang mga ospital habang yaon siya digdi sa Bicol Region. Alagad, pakatapos kan sa iyang destino, digdi po sa Pilipinas, ipinadara po siya duman sa nasyon kan Hapon, Japan. Kaibahan po ang mga misyonerong mga padi, asin mga misyonerong mga laiko, mga siglar. Alagad kan ika-17 siglo mga tugang, igwa po nin religious persecution sa Hapon, sa Japan. Kaya dinarakop sinda, pinasakitan, ipinako sa krus, asin tinurusok po sinda nin mga garod sa saindang mga puso. O kaya nagin po sindang mga martires kan Romano-Katolikong simbahan. Idinusay nindaan sa indang buhay para sa Diyos asin sa pagbalangibog kan marahay na bareta nin kaligtasan. Lugod kita man po mga tugang makanood sa banal na pagkabuhay ni San Pedro Bautista asin mga kaiba niyang mga martires. Idusay man niya toan sa tuyang buhay bilang mga Romano-Katolikong Kristiyano, lalong-lalo na po sa pagharubay, sa paghiras kan marahay na ebanghelyo, marahay na bareta nin kaligtasan sa gabos na katawohan. Sa puntong ini mga tugang, sa kuya na pong babasahon ang surat pastoral, hali po sa Catholic Bishops Conference of the Philippines na ang titulo, Ano ang Marhay? Ini po pagpahayag kan CBCP manungod sa People's Initiative on Charter Change. Sinabihan ni Jesus ang lalaki, "Takno ta inaapod mo akong marhay, mayo nin marhay, kundi saro ang mahal na Diyos." Namumukta na banwaan kan Diyos, danay manlugod na mapasatuya ang liwanag kan kagurangnan. Tunay na Diyos lang ang marhay, ang sabi kan sa tong kagurangnan. Asin ang gabos nagiging tunay na marhay kung kasaro ang Diyos sa karahayan. Kaya kitang mga Pilipino, banwaan na pinaladan kan sa iyang karahayan, sa kadakol na paagi asin dahilan. Igwa kitang mayaman na kapalibutan, asin mga namamanwaan na may mga kakayahan, asin orog sa gabos makadiyos sa ugali, turing asin mga gawi. Iyan ang marhay. Bilang sarong banwaan, igwa kita nin konstitusyon na nabilog pagkatapos na kita makatalingkas sa matuninong na paagi, gikan sarong madiklom na panahon na sa tuyang inagihan. Inidabilog, tanganing ang lambang na mamanwaan na Pilipino, mapangatamanan, asin madara sa tunay na pag-uswag. An sa iyang ikakarahay, iyo ang nangingenot na nilalaman kaini. Sabi kan dating ika-20 Chief Justice kan Korte Suprema na si Hilario Davide Jr., manungod sa tuyang konstitusyon. Iyo lang ini ang konstitusyon na makadiyos, makapilipino, makatawo, makadukha, makabuhay, maginalang sa ley, makafamilya, makamatrimonyo, maginalang sa mga diretsyo ng katawuhan,
makababaihan, asin maginalang sa kapalibutan. Iyan an marhay. Kaya ngani, ano man na urulay, manungod digdi, urog kahalaga, asin dai dapat na binabasang-basang sana. Mga tugang, minasurat giraray kami sa Indo sa urulay manungod sa charter change. Naghaadit kami sa mga bareta, nagikan man sana sa mga tao na mismo, na igwadaa sa manlain-lain na lugar, kan sa tuyang nasyon, nin mga nagpapapirma para sa inaapod na People's Initiative. Posibleng dakol an magpirma, huli sa dakol na dahilan, alagad malinaw na an sa Indo o an sa indang pagpirma, tibaad bakong bunga, nin matimaan na pag-adal, asin pag-urolay, manungod digdi. Nagluluwas na daingo na marhay na ipinasabot sa kadaklan na mga nagpirma ang mga tunay na dahilan sa likod kan petition na ini. Garo baga ining People's Initiative, ginigibo nin nagkapirang opisyales na malinaw man na bakong hali sa pansadiring buot kan ordinaryong namamanwaan. Kunsiring man ng gadaan nangyari, malinaw na may salak ininin panloloko, asin pagbaliwala sa tunay asin talingkas niyatong kakayahan na makisumaro sa demokratikong proseso kan sa tuyang banwaan. Iyo daw ini an marhay? Bako po ining simpleng pirma, huli sa indong pagpirma, tinatawan nindo ning kakayahan an sa tuyang mga lehislador na ribayan o bagohon an konstitusyon. Mababasa o madadangog nindo na urulay pang ekonomiya man lang daa an maawot nindang bagohon o liwaton. Alagad dawa an sa tuya man sa ng mga senador ang nagsasabi na dakula ang posibilidad na urog pa diyan ang pwedeng pakiaraman asing bagohon kung padagos-dagos nagibuhon ang People's Initiative. Asing dawa na ang nasambit na dahilan na kaipuhan tadaang liwaton ang parting pang-ekonomiya, tanganing makasabay kita sa nagbabagong panahon. Susugman giraray sa nagkapirang eksperto, pwede na ining gibuhon na dain na kaipuhan bagohon ang presenteng konstitusyon. Dakol na mga eksperto ang nagsabi, nabakuan sa tong konstitusyon ang tunay na nag-uulang sa satong pag-uswag. Susog sa International Trade Administration, the Philippines continues to lag among Asia-Pacific peers due to poor infrastructure and a decline in government and business efficiency. Investors also repeatedly cite government red tape, regulatory uncertainties, a slow judicial system, and consistent application of laws by local government units, and corruption as challenges to doing business in the country. Pero baga malinaw man kung ano ang bakong marhay. Padagos ang Pilipinas na nahuhuri sa pag-uswag sa mga nasyones sa Asia-Pacific, huli sa maluyang infrastruktura, asin pagro sa gobyerno, asin pagnegosyo. Siring man ang mga negosyante, padagos na sinasambit ang red tape sa gobyerno, ang dani na daing kasiguraduhan, mabagal na padalagan sa hudikatura, ang bakong pare-parehong pagsunod kanlay sa LGU, and katiwaraan na nagpapasakit sa pagnegosyo sa nasyon. Pero baga, malinaw man kung ano ang bakong marhay. Nagkakaigwa na nin desisyon ang COMELEC, manungod sa pansamantalang pagbabasura sa mga petisyon na ini para sinasabing People's Initiative. Alagad na ipagiraray kita dapat maging kampante. Hulit at ibaad magkaigwa pa, giraray, nin iba pang paghuma para sa charter change na ini. Sa samuyang parte, hihuwahon mina makabukas nin mga pagtiripon, asin pag-urulay, manungod sa konstitusyon, asin mga problema kan sa tuyang nasyon.
Maot me na makapaghurup-hurup kita asin makapagdesisyon para sa tunay na karahayan kan gabos. Ansamuya pong pamibi, iyon na dai kita basang na magpirma o magtugot sa anuman na petisyon na dainguna pinag-isipan, pinag-urulayan, asin pinagpangadjian. Dai manlugod niya tugutan na padaguson an arog kaining sistema nin panloloko sa satuyang mga namamanwaan na iyo ang nagpapakusog buot sa mga nagsasamantala sa satuyang banwaan. Initunay na bakong marhay. Dani manlugod kitang bendisyonan asin antabayanan kan mahal na Dios na iyo ang tunay na marhay. Para sa katiripunan kan mga obispo sa Pilipinas, Pablo Virgilio S. David, Doctor of Divinity, Bishop of Caloocan, CBCP President, 31 January 2024. Tindog na po mga tugang, nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalangkan langit asin daga, asin kaya su Kristo aking bugtong niya kagurangnan ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namun dagti Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus na gadan asin ilnubong, huminilig sa mga gadan, kanikatulong aldaw na buhay liwat halik sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, haliduman mabalik sa paukom sa mga buhay asin mga gadan, nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad din mga kasaalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi nin banwaan. Ngunya na aldaw, kafiesta ni San Pedro Bautista, martir, asin patron kan Arkidiocese kan Cáceres, idulot niya to sa Diyos Ama, ang satuyang mga pangangaipo, urog na ang pagpauswag, kan pagtubod sa tuyang lokal na simbahan. Ang satuya pong simbag sa lambang pag-arang, kagurangdan hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang gabos na miyembros kan simbahan, danay na magsarig sa kagurangnan sa mga panahonin pagsubok asin kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga namamayo kan sa tuyang gobyerno, maging maimbod sa pagpaurog kan katanosan asin katiwasayan kan sa tuyang mga komunidad. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagluluyaan buot, urog na sa pag-utob kan mga katungdan nin pagtubod, mapakusog nin kapwa Kristiyano, mapakusog kan maimbod na pagsaksi nin kapwa Kristiyano, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit huli sa kahilangan, na para sa inda, ang buhay sarong kagabatan na daina kayang paasanon, makasabot kan tunay na kahulugan kan sa indang mga pagsubok, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan, asin ang mga nagmumundo sa saindang pagtalikod sa kinaban, magkamit kan paglaom asin ranga, huli kan pagkabuhay liwat ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Amang makakamhan sa tabang kan mga pamibi, asin paarog ni San Pedro Bautista, padalayan mo kaming makusog asin masigasig sa pagsabuhay kan samuyang pagtubod, dawa sa tahonin mga kadefisilan asin mga pagsubok, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Ang liturhiya kan Eucharistia.
Magpamibay ko mga tugang talan sako asanin sa indong atang mga ko manlugod kan Dios amang makakamhan. Ako an manlugod kan kagurangnan an atang sa saimong mga kamot para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nagagalang kan pagsakit, kan sa imo mga martires, si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin pag-iriba, pagkanigo huli ka ining sakripisyo, na magpahayag kan kagadanan kan bugtong mong aki, na para sa iya, kulang ang paghulit sa mga martires sa paagining tataramon, kaya pinarigon niya sinda sa paarog, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, hulita ang dugong pinabulos kan paladan na mga martires, si San Pedro Bautista, San Pablo Miki, asin pag-iriba, sa pagpahay ng pagtubod sa imong ngaran, sa pag-arog ki Kristo, nagpapahiling kan sa imong mga ngalasan, linulubos mo sa kaluyan ang kabagsikan, asin pinapakusog mo ang mga maluyang kakayahan sa pagsaksi, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya, kay bakan mga vertodes kan kalangitan, padagos kami nagsisilibrar sa imo sa daga, daing tapos nagkukurahaw so sa imong kamahalan. Kagurangnan, ikanagadan banal, borabot, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namihibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Yesu Kristo. Kan siya na sa rugaring yang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay. Asin pagpasalamat binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, taynan sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi pagkuanyamanin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, taynan kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan, ini paggibohon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod.
Kaya kami nagrurumdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo, asin nakikamaherak kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan e nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kaibakan sa mong Papa si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rolando, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, ang sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na miibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na Ina kan Dios, Nuestra Señora de Peña Francia, kay ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Pedro Bautista, asin mga kaibahan na martires, asin gabos na santos, na kayto pa nakapagayagaya sa imo, maganigong magin kairas kan buhay ni dayeng kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukdoan kalman nakaligtas na togon asin pinatuod kan Diyos nono kaugalian na ngas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit, ang samong kakanon sa roal daw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa mong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang nagkakasala sa muya, asinari kami pagdarasugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maginday talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kaporisawan. Bantang kami naghahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Huli ta sa imo an kahadean, asinan kapangyarihan, siring man an kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristong kagurangdan, ika nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, ang sa kong katuninungan itinatao ko sa indo. Hara pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, na siya mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabuutan. Ikanaw buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuinungan kan kagurangnan, danay na mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo, nin katuninungan. Peace be with you. Peace with you. Peace be with you. Peace be with you.
Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasaalan kan kinakban, paladan ang mga inapod sa pabanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangdan, kaming nagkakan kan mga langit no nakakanon, nakikamaherak na nagahagad sa imo, nahuli kan paarog nin mga paladan na si San Pedro Bautista, San Pablo Miki asin pag-iriba, madarami sa mong mga puso, ang mga tanda nin pagkamuot kan sa imong aki, asin padagos kaming makinabang sa bunga, kan katuninungan na daing kasagkoran, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po para sa pamibi kay San Pedro Bautista. Yan na po. O maugayon na San Pedro Bautista, maisog na soldado ni Kristo, apostol nin pagtubod asin martir, kami minatingkalag sa saimong nangungurog na birtod na itinagama sa imo nin mahal na Diyos, puon na ikaaki pa. Minaomaw kami sa imo, hulikan sa imong kamauotan na maging banal, na iyubaga an maging sarigan, na isikwal an mga kaugmahan nin kinaban, asin akoon an buhay relihiyoso. Inuomaw mi ika, hulikan sa imong pagmakulog sa kapwa, na iyo ang nagdara sa imo, na bayaan an sa imong banwaan, tanganing ibalangibog ang katukdoan ni Kristo sa mga pagano. Inuomaw mi ika, hulikan sa imong lipotok na kamauotan na maging dayupot sa Diyos, na iubaga ang nagtaonin kusog nin buot, na akoon ang mga kasakitan sa pagtukdo sa mga mayong pagtubod. Inuomaw mi ika, huli ta pinili mo na akoon ang krus ni Kristo, ibalangibog ang katukdoan ning Diyos, kisa talikdan ang kagurangnan. O mamurawayon na martir ni Kristo, pinili mi ika bilang patron asin para surog kan sa mong arkidiocese, sa imo ining pinabanal, huli kan sa imong presensya kan ika nabubuhay pa. Maugmang gayong rumdumon ka kan ika uya padigdi sa samo, na sa kadakol na mga beses, ika nakisumaro sa paghurop-hurop kan mga langitno na pagkabuhay. Daimo kami lingawan na mga uya padigdi sa daga, hali sa kalangitan, at amanon mo ang samong arkidiocese, ang tabayi ang labang saro kan pagkaherak nin Diyos. Kami nanunuga na ibalangibog ang kamurawayan mo, asin arogon ang sa imong mga paarog, tanganing kami man makapaghiras kan mga bendisyon nin langit. Amen. Matukaw po sa mga anunsyo. Enot, ngunyan enot na Domingo ning bulan, magkakaigwa kita nin second collection. Ang kantidad na satong itatao, tabang para sa mga pangangaipo kan seminaryo digdi sa satong arkidiocese, para sa formation kan mga seminarista na nag-aaspirar sa pagpadi. Ikadua, naghahagad po ang parokya sa kiisayman na igwanin saray na alang ng mga oliva na ginamit kang nakaaging taon sa aldaw kan palaspas. Ini sa tong gagamiton sa Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday sa February 14, 2024. Pakidara na lang po sa opisina kan parokya. Ikatulo, in relasyon sa selebrasyon kan Easter sa maabot na March 31, ang parokya nag-iimbitar sa mga magurang na buot iayon ang sa indang aki sa Easter Angel ngunyan na taon. Pwedeng makihumapot sa opisina kan parokya o maghagad nin forma sa pagrehistro kan sa indang aki, tanganing maiayon sa nasabing aktibidad. Ikaapat, ang Laudate Dominum Choral Basilica Choir nagahanap nin mga bagong miyembros. Sinda po bukas sa gabos na jóvenes, lalaki asin babae na nag-iedad 18 anyos pataas. Sa mga interesado, pwede kamong magdulok sa sainda pagkatapos kan alas 7 nin banggi na Santa Misa kada Domingo o makihumapot sa opisina kan Our Lady of Peñafrancia Parish. Ikalima, sa mga naghahanap ng trabaho, ang Consuelo Madrigal Foundation Bicol Incorporated
nangangaipon in Community Enterprise Development Officer, Finance Aide, Bookkeeper, Office Assistant, Legal Assistant, Site Engineer, Farm Operations Supervisor, Assistant Cook as in Physical Administrator. Sa mga interesado, pwede pong makihumapot sa opisina kan parokya. Financial Report, Collections for the week, Cash Receipts, Daily Collections, 16,912 pesos, Sunday Collections, 38,809 pesos, Second Collections for the National Bible Sunday, 12,172 pesos. From the collection boxes, 9,507 pesos. Total collections for the week, 77,400 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Hilda Pascua Bowe, Fatima Tabora, Erlene Canada, Victor and Rose Gavino, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Benefrancia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Pirmado ni Reverendo Padre Felipe Bicol Vera III, Parish Priest. Matindog na po para sa huring Sa Kuya petisyon. Aman na pinapasalamatan kamugabos mga tugang sa indo pong pagdigdi para sa Santa Misa. Salamat kan sa indo mga pamisa, asin mga dinulot sa misa. Sa mga viewers kan sa tuyang live streaming, thank you very much po. Siring man sa mga ministro naglingkod sa tuyang misa, salamat pong marhay. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa saimong espiritu. Sa tabang kan mga intersesyon ninda Nuestra Señora de Peña Francia asin San Pedro Bautista, bendisyonan man lugod kamo kan Dios na makakamhan, ang Ama, asin ang Aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Salamat po.